Ass-agi, ad necɣel d usteqsi i aɣ-tceggɛem deg tebratin-nwen. Nefṛeḥ ad neqbel asqerri, yeɛni les questions-nwen, deg win ɣef i nhedder mkul ssebt. Ihi, ceggɛet-aɣ asqerri, yeɛni les questions-nwen. Init-aɣ ma tebɣam ad nefker ismawen-nwen deg ṛṛadyu neɣ xaṭi, akken i tebɣam. Ssebt amezwaru n ccher ad yili i usteqsi. Ataya asteqsi amezwaru. Qqaren Leqbayel, bunadem d aḥerri, mačči d akli. Yeɛni, yezmer ad itbeɛ ṛṛay-is akken yebɣa, ama zdat Ṛebbi, ama zdat medden. Deg ddunit-agi, ufiɣ bunadem ur yesɛi ara ttesriḥ ad ixdem ayen i s-iɛejben, la deg lǧetta-s, la deg lxedma-s. Acu ɣef akka-agi-ni? Uqbel ara ken-jawbeɣ, ula d nekkini bɣiɣ ad ken-steqsiɣ kra. Acu lḥurriya? Ittwakteb ula d yiwen deg-neɣ ur ittidir i yiman-is, ula d yiwen ur ittmettat i yiman-is. Aql-at d Ssid ay d Ṛebbi, d netta i aɣ-yuṣfen, nekkni d ayla-s. Yak tumneḍ akka? Ayen i d-tenniḍ d ṣṣeḥ. Ur nella weḥd-nneɣ deg ddunit. Ṛebbi ixleq-aɣ ad nidir d wayeḍ. Ayen akk ara nexdem, iṣeḥḥa-d wayeḍ diɣen. Win iḥesben iman-is d aḥerri, issefk-as ad imeyyez leḥwayeǧ merra, yeɛni ad iferrez ma yella abrid i yetbeɛ, abrid lebɣi-ines, iɛǧeb-as Ṛebbi i t-ixelqen, ma tikli-ines tettawi-as lefṛaḥ i netta iman-is. Diɣen, ma yella tikli-nni tettawi lbaraka d lefṛaḥ i wid i s-id-izzin. Bla wayagi, ulac lemɛacra, ad yili kan ufraq gar-neɣ. Akkagini ad nuɣal d aklan n ddnub. Cciṭan d adeɛɛu n Ṛebbi. D netta i yuqmen lefraq gar-neɣ, wayagi ay d ccɣel-is, ad aɣ-yerr d aklan n ddnub. Akkagini ihi, ayen i d-tenniḍ d ṣṣeḥ, ulac aḥerri deg ddunit merra. Nella merra d aklan. D ṣṣeḥ, ittwakteb ma bɣiɣ ad xedmeɣ lxir, d ccer iqqen-d ɣur-i. Ur xeddmeɣ ara lxir-nni ay bɣiɣ. Ma yella d ccer-nni ur bɣiɣ ara, d wayen ay xeddmeɣ. Zɣiɣ lǧewaraḥ-iw, lqanun nniḍen ittnaɣen lqanun n leɛqel-iw, ittarra-iyi d amerhun seddaw lqanun n ddnub illan deg leǧruḥ-iw. Kra n win ixeddmen ddnub d akli n ddnub. Amek ihi ara nuɣal d iḥerriyen? Yenna-d yiwen zik yufan iman-is d lḥala-agi: A nnger-iw, wi ara yi-iselken s lǧetta-agi n lmut? Ḥemdet Ṛebbi, Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, Ssid-nneɣ. Ittwakteb deg Wenǧil: Ad tissinem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Acḥal ayagi qelbeɣ tidet, lameɛna ur ufiɣ ulac tidet deg ddunit. La deg ddin, la deg wayen i qqaren medden, la deg medden iman-nsen, kulci d lxedɛa. D ṣṣeḥ, ulac tidet ddunit, kulci lxedɛa. Lameɛna ittwakteb nniɛma d tidet usant-d s Sidna Ɛisa d Lmasiḥ. Ittwakteb fell-as: Lemmer ad ken-yerr Mmi-s n Ṛebbi d iḥerriyen, ad tilim d iḥerriyen n tidet. Tura imi teffɣem i ddnub, lfakya-nwen d lqedasa, d lxatima-nwen d tudert n dayem. Ittwakteb i win yufan lḥurriya-agi deg Sidna Ɛisa d Lmasiḥ, lḥurriya seg ddnub. Beddet s unṣaḥ deg lḥurriya s i aɣ-irra Lmasiḥ leḥrur. Amek akka? Am leḥrur, ur tettarram ara lḥurriya-nwen d aɣummu i ccum, lameɛna ttbarkat akk medden, ḥemmlet atmaten-nwen, ttagadet Ṛebbi, ttbarkat lḥukuma. Akkagi ara ad tesɛum lehna gar-wen, diɣen lehna deg wulawen-nwen. Win isɛan lehna n Ṛebbi deg wul-is, d win yumi ttwaɛfan-as ddnubat-is, win illan d aḥerri seg ddnub. Acu-t lɛafu n ddnub-agi? Win ur nesɛi ara maḍi ddnub, yeɛni Sidna Ɛisa, Ṛebbi irra-t ddnub fell-aɣ. D Lmasiḥ i d-yeḥyan deg lmegtin, immut ɣef ddnub, ḥaca yiwet tikkelt. Ula d kenwi, ḥesbet iman-nwen temmutem lǧiha n ddnub, teddrem i Ṛebbi deg Lmasiḥ, alaxaṭer win immuten iffeɣ i ddnub. Aṭas i yi-teḥkuḍ, d lehdur inefɛen. Lameɛna, d acu-t aḥerri ihi? Aḥerri n ṣṣeḥ d win iwumi ttwaɛfan-as ddnubat-is. Lḥurriya i yufan mačči lḥurriya n ddunit, anida mkul yiwen ixeddem lebɣi-ines. Lḥurriya-agi i d-ikkan seg yiwsawen, d tin izerɛen lehna gar-neɣ. I wakken tella lemɛacra gar-neɣ d Ṛebbi, gar-neɣ d wid i aɣ-id-izzin. Akka lebɣi n Ṛebbi ittuɣal lebɣi-nneɣ. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah aṭas deg-neɣ ara yafen lḥurriya-agi i d-ikkan sɣur Ṛebbi.